Oke, pada kesempatan kali ini kita sedang pergi mencari ikan toman sekitaran Mencah Klubi ya. Kebetulan ini spotnya lagi berkabut karena habis hujan, diguyur hujan dari malam. Kita lihat saja ya bagaimana keseruan mencari ikan toman di Mencah Klubi. Oke, strike guys. Apa nih? Nak toman kayak ini. Iya, nak toman. Dia kecil tapi